Keimah hi aw ka theih ti bantuk kha ka zum bal lo. Hi tunai Baibal na leh lio i aw na theihmi na rak chim ah khan zumh lo awkah a ṭha bak lo. Hi atuin hmailei zongah Khrihfabu chung te ah aw ka theih ti bantuk um caan zong a um kho men. Mah bantuk kha zumh mah ṭha cang ko lo maw timi kha cun a pahnihnak ah hal ka duhmi cu atu kan Laitlang i biaknak lei i chene zoh ning khan hal kan duh i atu i evangelist minthang deuhdeuh pawl an si zongah cun minthang deuh lo an si zongah cawnnak ngei lomi tangli tanga zong kha tampi an um. Hi kha cawnnak ngei lo an si ko tiah ti ti awk a ṭhat lonak cu a cawngmi nakin a thiam deuhmi hi an tam tuk. Hi a cawngmi zong cu a thiammi cu an um ve ko i a tlangpi in cun a cawngmi hi hman a tlak lomi an tam tuk. Hi pastor hmanh ah khan chim lo Khrihfa upa ca zongah hman a tlak lomi an tam. Hi zeicahdah a si ti hi kum li kum nga chung ka thinlung chungah a um. I atu ka chim bantukin evangelist thawk ah a kal cangmi cu tangkhat tanghnih si zongah an thiam tuk. Al kho bak an si lo. An al kho hna, an al hna zongah zapi ngai ah khan a tai bak an tai hna lo. I ka thinlung chungah mi cu an i pek Pathian lei ah an i pek deuh caah Pathian nih umpi ko hna lo maw timi hi ka thinlung chungah um. Hi Laimi Khrihfa kan sinak ah thazaang kan pe deuh tu cu anmah pawl kha an si bak ti kha fiang te ka hmu ve. Cucaah cun Pathian mi hman timi hi anmah pawl hi si dawh an si ko lo maw timi kha ka thinlung chungah mi kha zeitindah nang na rak ning si timi kha hello. Hei cu a ṭha ngai te na biahal cu ka lungtling ngai te. Evangelist pawl an ṭhathnemnak tampi um ko. Khrihfabu an ṭhangh hna. Cun Baibal ca zong an thiam ngai. Baihat zong an chiah khawh. A nal zong an nal ngaingai. Le hiti zong ah Pathian nih hman hna ti lo awk ṭha lo. Pathian nih hman ko hna ti ka ruah. Ka phanmi cu an mi cawnpiakmi hi a pial maw ka ti peng. Cucaah cun evangelist pawl kan sin an rat tikah kanmah biakinn an rat hna si ahcun an biachim tikah zarhkhat si zongah hnulei bik ah ka ṭhu ka ngai peng. Le an pial pial lo dah ti ka chek peng. Le an ka timi cu kan Khrihfabu nih an timi cu nangmah na um a si ahcun an pial lo, an pupa an holh kho lo, an holh ngam lo an ti. Na um lo paoh cun pupa an holh an ti. Mah cu ka um lo hi cu ka theih ve ti lo cu ta. Cucaah cun an taza holhmi hi a pial ma ti lo in ka um kho lo. Ka theihmi hi khan ve ah video in ka ngaih tawn tikah ah hi pa cu ti um tuk ka ti men an tam nawn. An nal ngai cu mah kha nal kha thlarau na si Satan he ti awk khi no. Cucaah cun an nal ngai, an chim kho ngai, el hna cun el ṭhan si lo. Mah kha ruangah khan Baibal cawnpiaknak biatak an dir ma dir lo ti hi a cuaithlai ngai hau. Cun pastor he kan ruah tikah cun evangelist cu khati va ke phungchim dingah Pathian thimmi men hna si kho men. Pastor kan nih cu tukhal kan si. Evangelist pawl nih an rak kan tlawn i zarhkhat an kan cil, an kan tuk, an kan pei an kan hngilh i kan thinlung tuai circer tein an kan tuah hnuah a rotangmi pawl kha pastor nih tukhal in kan khalh hna i kan chawh hna i kan vah hnawh hna i an kiar maw an tlu maw an dir maw ti kha he ti kan thlauh hna kha pastor kan rian ṭuan. Cucaah evangelist tampi nih cun pastor nan pastor ṭhat lo caah ti kha tam lak te an chim. Nan pastor santlaih lo caah ti bantuk khan tam lak te an chim. An kal hnu ah Khrihfabu a zohkhenhtu cu kanmah pastor ṭhiamṭhiam. Mah khakha Pathian nih tuukhaltu si dingah a kan fial ve caah an kal hnu zongah zeiti an kan thangchiat zongah kan inn kan khalh kan ṭhiamṭhiam kan hau tiah ka ruah. Cucaah cun Laitlang ah hin evangelist an vahnak kum 50 leng si cang. Le Khrihfabu an ṭhak pah ko rua ti ka ruat. Sinain hi tluk kan i ṭhen hi evangelist ruang ah si maw ti ka ruat fawn. Hi tluk in kan i ṭhen, hi tluk in i ruat dih hi evangelist ruang ah si maw ti hi ruah lo thawn kho lo. Unabia Methodist, Presbyterian, Baptist, ICB lo kan rak um lio ah kan i huat tung lo. Keimah zong Falam ah khin Falam Council of Churches kan tuah i secretary kum riat ka ṭuan ko. Kan i si bal lo. Vietnam le ṭha tein kan ti si. Atu ahcun a ton zong le tong kho lo. An i hua tuk cang. Hi tluk i bu 80 tiah kan khentu ho kan si ti tikah evangelist an si lo ma ti ka ti duh ka ti duh pah si. Cucaah cun kan nih ICBC Indianapolis hna cun evangelist ra kan sawm hna lo. A ṭha kan timi lo kan sawm hna kum khat a vei khat ti bantuk. Cucaah cun mi hnahnok tuan si ding ah kan ṭhentu si ding nakin cun kum khat vei khat vei hnih a ṭha kan timi za kan ti. Cun pakhatnak aw theih keimah aw vei khat theih ruangah a ṭha ko lo maw ti kha cu si tuk hlah ci la kha duh. Keimah zong nih aw ka theih ti pawl khi ka duh phun si lo. Zeicahtiah Pathian rian ka ṭuan chungah hin aw ka thei timi hi Pathian aw nakin Satan aw deuh a si zungzal tiah ka ruah. Aw ka thei a ka timi hi a ka lengmi hi an tampi. Pathian nih cutin a ka ti timi an tampi. An kal ning ka zoh tikah kum kaw kum hra ka zoh nih cun an vaivuan dih an dihlak tein bochan tlak pakhat ka hmu rih hna lo aw ka theih ti pawl hi. Cucaah aw ka theih ti pawl khi ka zum bal hna lo. Cucaah cun keimah nih aw ka theih ka ti ruangah va zum hlah ci la ka duh. Sihmanhsehlaw kei cu mah kha ti aw ka theih tikah kum 50 Pathian rian ka ṭuan si kaw voikhat aw ka theih kha ka nunnak ah a thlen cu dah. Mah cu aw nih khan ka thleng hlah sehla pastor ka ṭuan ṭung hnga lo. Le mah kha aw kha sin ah ra hlah sehla phung zong ka chim kho hnga lo. Cucaah cun mah kha aw kha kei ka caah cun ka nunnak a thlengtu si. Le cucaah zumh lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw keimah aw voikhat theih ruangah midang aw ka theih ti pawl kha va zum dih hna ka ti lo. Cun keimah bantuk in kum sawm ah cun voikhat a theimi kha cun na va zumh pah hna zong a ṭha ko lai ka ti. Zeicahtiah mah kha voikhat nih khan tam tuk ah ka thlen. Ka ning ah ka let si ko. Cucaah a tlangpi in cun aw ka thei ti pawl kha zumh ding ah ka ruat bal hna lo. Ka hmuhtonmi ahcun an lotlau an vaivuan dih zungzal. Dang ta.